Janx oc, Janx maaih deix caux mbuo Iu-Mienh zoux ziouv mienh deix naaiv dangh ninh mbuo wuov zueiz nor liuz tov. Mbuo Janx-Taiv Iu-Mienh, Janx-Taiv Iu-Mienh bieqc daaih liuz nor mbuo wuov faaux mv jiex caux jienv ninh mbuo ร่วม jienv norm nyei พิธี oc. Mbuo Janx-Kaeqv Iu-Mienh yiem haaix, Janx-Kaeqv Iu-Mienh yiem haaix sung buoz mbuo yie oc. 大陆，我们大陆的亲友哦，过来了，谢谢，谢谢，谢谢。 ขอเรียนถามว่าญาติพี่น้องอิวเมียนมาจากเมืองไทยครับ เยี่ยมพนมตองอ๋อ อยู่ที่ไหน เชิญหน้าเวทีครับ